ayat 10 sahat rodi 20. Jadi sudena na umbegesa longang bedo siala na hinatahon ni akaparmahani itu nasida. Ya si Maria dipeop do hatai sudena jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Mulak do akaparmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata alani sa sudena binegena jalana ni ida nasida songon naung dihatahoni itu nasida. Matius 2 ayat 1-3. Asadung tubuh Yesus di huta Betlehem di luar Judea ujuhina rojaon nisi Herodes Roma akapar hapisitaran sian purba tu huta Yerusalem akani nama di dia do rajana imbaru tubui nang huida hamido bintangan di tano hibana saran alani i rodo hami sumomba ibana alai disidi bege raja Herodes hatai tarsonggot ma ibana ro disude pangisi ni huta Yerusalem. Matius 2 ayat 4 saat onom. Jadi di papungu ma akasitu anima limro di si boto surat rodi si boto surat ni bangsoi di pamanat ma tunasida huta hatuan ni Kristusi. Jadi di dok nasida ma tu ibana huta Betlehem na di luat Judea do ai songonodo padok ni panurirangi. Ia ho huta Betlehem apalatung nau mekmet ho di tonga-tonga ni akka huta na di luat Judea. Ai hodo huta haroroan ni rajai namarmahan Israel bangsoke. Matius 2 ayat 10-12. Marnida bitangi masela situtu ma rohana sida. Laos dibongoti ma bagasi gabe diida ma danaki dohot si Maria inanai. Dungi manuka ma nasida marsobatu danaki. Dirukari ma arta nasida sere hamijon dohot akana anggur parsobau nasida tu ibana. Dungi Roma tona ni debata marhite sian ni pinasida unang pola mula be tumopo si Herodes jadi siadalan na asing nama nasida mula tuluat nasida. Yohanes 8 ayat 12 dan Yohanes 9 ayat 5. Dungi diulahi Yesus muse merjamitai nasida ni nama ahudo panodang ni portibion nasotupa mardalan dina holom namangi huton au di ibana do tahe panodang hanguluan panodang ni portibio do au tangan ni portibio do au. Matius 5 ayat 14-16. Hamudo panondangan ni portibion dang terbahin so saipatar hutana di atas dolok dang hutukopon hala apang tu falitona dia dinganana tu ginjang ni parlitonon do dibahen asa disondangi saluhutna di jabui daeng songonima marsinondang palitonon di joloni halak asa dihida aka pambahenanmu na denggani asa dipuji nasida amunana di banua ginjangi.